Puji Tuhan, sebentar lagi kita akan memasuki tahun yang baru. Ada banyak kenangan di tahun yang lama dan ada banyak harapan di tahun yang baru. Dan sebagai inspirasi dan motivasi, saya ingin berbagi pantun. Kiranya ini menjadi berkat bagi Bapak Ibu Saudara semuanya. Jalan-jalan ke pasar baru, menjahit baju dengan kain beludru. Hari pertama di tahun yang baru, carilah Tuhan dengan berseru. Dari Roma sampai Korintus, semua memuliakan nama Yesus. Mari berikan waktu yang khusus di ibadah tahun baru yang kudus. Pohon tua ditumbuhi benalu, terus menjalar sampai ke batang. Tahun yang lama telah berlalu, tahun yang baru telah datang. Naik mobil dari Bengkulu, menuju Medan lewat Pekanbaru. Tinggalkan kenangan di tahun yang lalu, sambut harapan di tahun yang baru. Makan bubur dicampur ketan, disantap dengan sambal belacan. Tahun yang lama penuh kenangan, tahun yang baru penuh harapan. Makan nasi dengan pinggan, minum air dengan cawan. Tahun yang lama kita kehilangan, tahun yang baru Tuhan gantikan. Dari Tanjung Pinang ke Johor Baru, singgah sejenak di Tanah Merah. Kalau mau hati yang baru, datang pada Tuhan dengan berserah. Janji Tuhan dalam Yesaya 42 ayat 16, aku mau memimpin orang-orang buta di jalan yang tidak mereka kenal, dan mau membawa mereka berjalan di jalan-jalan tidak mereka kenal. Aku mau membuat kegelapan yang di depan mereka menjadi terang, dan tanah yang berkeluk-keluk menjadi tanah yang rata. Itulah hal-hal yang hendak kulakukan kepada mereka, yang pasti akan kulaksanakan. Bapak Ibu Saudara, kita tidak tahu apa yang terjadi di tahun depan, tapi kita percaya Immanuel, Allah yang beserta dengan kita, akan memimpin kita, membawa di jalan yang sudah dipersiapkannya bagi kita. Sambut tahun baru dengan penuh harapan bersama dengan Immanuel, Allah yang beserta kita. Tuhan Yesus memberkati.